Kipa umin tuni hiche channel vejouse nabonun lem ihi kit uvin. Indonesia, tuni isei diu chu hile Indonesia gam a thilsoh khat ana seikhom kit utin. Hiche gamsunga hin tuni geijin mihem koima akilut le thei pon ahi. Leiset chihna thepna technology hibang asan lheh tah vangin hiche island a hin hiche island na mi um ho hi khantou machalna lam ma hetna chihna thepna ima technology anei lou lai, ahet lou lai u ahi. Akom anai uva jong koima lut thei, nai thei jong ahipouvin ahi. Kei Prime Minister, President kahi tin jong kilut thei lou ahi. Hiche nam mite hi mi 400 vel bou hiding in aphongdoh uvin ahi. Thil kidang tah khat chu ahile mihem khat athi le nao khat nei thei bep hiding. Amaho lah a chun lhendoh hiding. Amaho chun naosen khat chu anei ding ahi. Amaho lah a hin leng ti chu haosa chief tabanga vaihom khat aumin, itham khat a mi tam ding dei jeh in nao hin nei aum kha u chun gona sangtah apeh jiu ahi. Amaho nam hi mi 400 val hithei lou ahi. Hiche nam ho umna mun hi Indonesia capital toh kilometer 100 a kigamla ahi. Amaho hi koitoh jong kimuto lou, koitoh jong kijamat lou nam khat chu ahiuvin ahi. Iti kivaipoh u ham, iti hinkho aman u ham, tuni geijin hedoh le mudoh ahipon ahi. Amaho nam hi Badui tin jong akihen ahi. Hiche Badui kiti hi sumkolvei a hung hon asah u ahi. Gam khat le gam khat na sumkolvei hon ana sah u ahi. Hinla amaho hin Ganek tin akiminvo uvin ahi. Inner Ganek, Outer Ganek tin ni a jong ana kikhen uvin ahi. Hiche Outer Ganek ho hi mi toh jong khatvei vei le kihoupi thei ahin, Inner Ganek ho vang hi koimacha toh jong kihou lou, koimacha toh jong kimuto khalou ahiuvin ahi. Inner Ganek ho umna mun hi Sibui tin jong akihen ahi. Amaho hi phung 40 vel dan ahi. Phung 40 vel hi dan in asei uvin, mi 400 val, mi 400 vel la ahung umnau hi kum 500 val lang hung lhing tante tin jong ana phongdoh kit uvin ahi. Itham khat na vangsetna ahin toh uva, thina khat ahin nei kha u le, akhosung uva ahan pen, atehse pen pa chun alah uva, nu le pa ho khat kom, nu le pa ho khat kom a chun nao khat nei theina ding phalna chu apen ahi. Hiche dan jui lou ho le nasa lou ho chu dan dungjui in athatdoh ji tauvin ahi. Asei be kitna khat uva chun Hindu, Muslim jong umdan ahiuve. Hindu ho sangin Muslim atamjo uvin ahi. Indonesia te hin lekha simsah ding chule khantou machalna lang a hin puihoi ding tin pan hatah in ana lauvin, hinla kachondan ka Pathen un eija nom pouve tin ana sei uvin ahi. Keiho chondan toh akitoh poi tin ana sei uve. Indonesia in pan alahna jouse chu Mose ana sohdoh tan ahi. Inner Ganek ho didi chu sandal kisih ding nasan jong pap a um ahi tin sandal ho kisan ana kisih pouvin ahi. Chuma bana chun electronic van ho jong choilut le man phal ahipon ahi. Samhet jong phal ahipon. Vadung tui jong nungngat a lonsah phal ahipon. Gancha ho jong suhgim phal hilou. Neh le chah, thil le lo ho posah a suhgim phal ahipon ahi. Amaho lah a ateh pen, alamkai pen pau thusei bou chu ajui u le aman u ahi. Itham khat na hiche akhosung kilolnau jui lou ho chu athadoh uva, akoidoh paipai jiu dan in asei uvin ahi. Nidanga chu hiche tobang thusim hi nana ja kha hitam. Ti chu, mi pao a ihin ledoh jiu ahi jeh in, seikhel seilinglel um ding ahin, abon in nahet them nau kahin thum in, hitobang ho thusim thu kidang ho aban nei jing cha nangai nom le subscribe neina bolpeh in, ikimu kit kah uvin, nabon un mangpha.